Sebelum nonton video Kepit, jangan lupa tekan tombol subscribe dan nyalakan. Tambah lagi, tambah lagi. Bagi minum dong. Мама учит мыть копытца непослушных поросят. Вот идут они к корытцу, пятачки у них блестят. Tambah lagi, tambah lagi. Bagi minum dong. Мама учит мыть копытца непослушных поросят. Вот идут они к корытцу, пятачки у них блестят. Tambah lagi, tambah lagi. Bagi minum dong.